Greining sérfræðilækna á einhverfu sem leiði til fötlunar ekki tekin fyllilega gild hjá Tryggingastofnun ef þeir eru í einkarekstri. Opinber stofnun þarf að staðfesta greininguna. Demókratar á Bandaríkjaþingi krefjast þess að fá skýrslu Robert Mueller saksóknara í heilu lagi þeir vilja rannsaka hvort Trump forseti hafi reynt að hindra framgang réttvísinnar. Líklegt að sprunga sem valdi getur meiri háttar berghlaupi úr Svínafellsheiði í Öræfum glíðni í leysingum og næstunni að mati jarðfræðings. Framkvæmdastjóri Félags íslenskra bifreiðaeigenda gagnrýnir seinagang og aðgerðaleysi yfirvalda í prókarmálinu og furðar sig á því að fyrirtækið fái athugasemdalaust að starfa áfram. Passíusálmarnir eru fjársjóður Íslendinga og eiga jafn mikið erindi við samfélagið í dag og á 17. öld segja leikkonuna sjö sem fluttu sálmana í Hallgrímskirkju í dag. Gott kvöld. Barna geðlæknar og einkareknu meðferðastöðinni Sól hafa komið því fram að foreldra barna með greiningu hjá þeim geta fengið tímabundnar umönnunargreiðslur frá Tryggingastofnun. Langtíma mat fæst aðeins ef opinber stofnun staðfestir greininguna. Vanalega ekki svonum að litast á sálfræði og læknisþjónustunni Sól í Kópavogi enda föstudagurinn langi í dag. Eftir tvö ár í rekstri starfaðar 19 manns næri því allir sálfræðingar og læknar reyndir að hafa biðina stutta. Börn geta ekki beðið. Það ekki í boði að börn bíði eftir greiningum eða þjónustu að okkar mati. Margoft hefur verið sagt frá langri bið hjá opinberum stofnunum eins og hjá greiningar og ráðgjafastöð ríkisins og hjá BUGL. Starfsfólk Sólar hefur flest unnið hjá þessum stofnunum. Greiða þarf úr eigin vasa fyrir sjálfræði þjónustu en sjúkratryggingar greiða læknisþjónustuna. Stundum viljum við segja hér, þá engin sjúklingar hérna, við erum bara mismunandi heila. Og við erum bara að skoða hvernig virkar heilin þinn. Veist, í hverju ert þú góður og í hverju ert ekki góður. Fyrir einu og hálfa ári hafnaði Tryggingastofnun umsóknum umönnunargreiðslur sem byggðar voru á læknisvottorðum frá sérfræðilæknum Sólar því að þau voru ekki talið nægileg staðfesting á fötlun. Við þetta var ekki unnað og endaði málið í velferðarráðuneytinu sem rétt fyrir síðustu jól beindi þeim tilmælum til Tryggingastofnunar að greita niður tímabundnar umönnunargreiðslur þar til endanleg greining og staðfesting opinberrar stofnunar lægi fyrir. Þar gerð krafa það að greiningarnar okkar séu stimplaðar eða viðurkenndar, staðfestar af opinberum aðila. Áður en það fæst að þá er barnið ekki með langvarandi mat á umönnunarþörf og fá umönnunargreiðslur við á, heldur einungis tímabundið. Þannig að þetta bitnar mjög á fjölskyldum. Er það ekki tvítekning? Okkur finnst það, við erum þeirra skoðunar að þetta sé ekki etíst fyrir barnið. Siðferðislega rétt. Siðferðislega rétt fyrir fjölskylduna og barnið, það er ekki hægt að prófa barn með stuttu millibili, en einnig erum við faglega, fullkomlega færum að gera þessa greiningar og höfum tilskilin leyfi til þess. Og hafið unnið á þessum greiningarstöðu og BUGL og fleira. Já. Fréttastofan hefur talað við föður 15 ára stúlku sem eftir 8 ára þrautagöngu og sjálfsvígstilraun í fyrra var greind með einhverfu hjá Sól þeim til mikils léttis. Hann furðar sig á því að nú þurfa að fá staðfestingu á greiningunni á greiningarstöð. Að sjálfsögðu, þetta náttúrulega bara bætir í biðlistana þar og hinga til hefur greiningarstöðin heldur ekki verið tilbúin til þess að staðfesta blint greiningar annara sem heldur ekki rétt á nokkurn hátt. Formaður dómsmálanefndar fulltrúadeildar Bandaríkjaþings krafðist þess í dag að fá í heilu lagi skýrslu sérstaks saksóknara Robert Mueller afskipti Rússa af forsetakosningunum 2016. Demókratar á þingi vilja komast til botns í því hvort Trump forseti hafi reynt að hindra framgang rannsóknar Mueller. Í skýrslunni sem loks var birt með all nokkrum yfirstrikunum í gær er Trump hreinsaður af ásökunum að hafa tengst afskiptum Rússa af forsetakosningunum. Málinu þó ekki lokið. Mueller treysti sér ekki til að fullyrða hvort Trump hafi reynt að hindra framgang réttvísinnar í formlegum skilningi, þó að margt bendi til þess að hann hafi reynt að fá rannsóknina stöðvaða. He doesn't make the charge essentially because Justice Department guidelines he believes prevented him from doing so, but he lays it out for Congress and he practically invites Congress to pursue that. Þingmenn hafa hingað til aðeins fengið að sjá sömu útgáfu skýrslunar og aðrir. I've been invited
to read the less redacted version of the report on condition that we take no notes and tell nobody about what we read. What's the point of that? Congress is a collective body, and if I read something and I can't tell the other committee members about it or the other members of Congress, it's useless. That's frankly, it's insulting to Congress. That offer is insulting to Congress. Dómsmálanefnd fulltrúadeildarinnar gaf í dag út kvaðningu á hendur dómsmálaráðuneytinu að afhenda skýrsluna án yfirstrikana og öll önnur rannsóknargögn. We are headed to find out a lot more, to hold proper hearings, to educate ourselves and the American people, and we'll see where the evidence leads. Ráðuneytið hefur frest til 1. maí að afhenda gögnin. Daginn eftir á dómsmálaráðherrann William Barr að bera vitni fyrir þingnefndinni. Þingmenn hafa einnig óskað eftir að Mueller mæti fyrir nefndina. Allir helstu stjórnmálaleiðtogar á Norður-Írlandi hafa í dag fordæmt morð á blaðakonu í Londonderry í gærkvöld. Lyra McKee, sem sögður hafa verið einn efnilegasti ungi blaðamaður Norður-Írlands, varð fyrir skoti þar sem hún fylgdist með óeirðum sem brutust út eftir að lögregla réðst til inngöngu á heimili í borginni. Óeirðasakir vörpuðu bensínsprengjum og skutu á lögreglu. Óeirðir eru tíður fylgifiskur páska á Norður-Írlandi þegar írskir þjóðernissinnar minnast páska uppreisnarinnar 1916. Óeirðirnar og dauði McKee eru rannsóknuð sem hryðjuverk. This was an act of fear. This was an act of hate. And this was an act of cowardice. Those who carried it out do not share the views of our nation, nor of our republic, and we reject them. And so this was an attack not just on one citizen, it was an attack on all of us, our nation, and our freedoms. Ekki mælst gliðnun í vetur í sprungu í Öræfasveit sem talin geta valdið meiri háttar berghlaupi. Mælar þar í stöðugri vöktun. Jarðfræðingur á vona á að sprungan gliðni þegar snjó fer að leysa. Þetta nýjasta hættan eða ógnin í náttúrunni ef svo má segja. Það að segja 1,7 km löng sprunga í Svínafellsheiði ofan Svínafellsjökuls í Öræfum. Sprungan sást ekki á myndum 2005 og 2003 en bændur fundana 2014. Hún ekki nema kannski svona 10 til 12 ára gömul. Hvað sprungan breið núna? Já, hún svolítið mismunandi en svona allt upp í 30 cm í bergi. Svæðið sem á hreyfingu norðan sprungunar 1 ferkilometri og rúmmál efnisins sem hreyfist 60 miljónir rúmmetra eða 7 eða 8-faldur keilir á Reykjanesi. Við erum að sjá sem mikla hörfun jökla og þynningu jökla. Og þegar það gerist að þá standa eftir óstöðulega hlíðar. Þorsteinn einn vísindamannanna sem rannsaka sprunguna en hún vöktuð hjá veðurstofunni. Hann flytti fyrirlestur á alþjóða jarðfræðir ástöfnu fyrir nokkrum vikum í Vínarborg. Þar í Ölpunum virðast veðurfarsbreytingar vera að breyta eðli og tíðni ofanflóða. Vegna ógnarinnar sem af sprungunni stafar voru settur upp togmælar og GPS-stöðvar í efri hluta sprungunar mánaðamótin ágúst-september og þannig hægt að fylgjast með breytingum jafnharðan. Bæði togmælarnir og GPS-stöðvarnir eru ekki að sýna mikla hreyfingu á sprungunni. Það getur sagt okkur annaðhvort að gliðnunin sé hætt, sem að ég held að sé ekki líklegt. En frekar segir okkur það að gliðnunin á sér kannski stað þegar svona leysingar verð. Og við getum átt von á því að eitthvað fara að gerast þarna bara í maí, júní, júlí. Unnið að hættumati og ekki hægt að útiloka að allt stykkið framan við sprunguna hlaupi fram í einu lagi ofan á skriðjökulinn. En hver verður aðdragandinn? Það hlutur sem að við þekkjum ekki. Samkvæmt mælingum Þorsteins 2016 og 17 gliðnaði sprungarnum 3 cm á 2 árum. Í sumar verða miklu fleiri mælar settur upp í samráði við erlenda sérfræðinga. Þannig að það er eitthvað mikið að gerast þarna sem við þurfum að fylgja sköngulega með. Formaður Félags íslenskra bifreiðaeigenda gagnrýnir harðlega aðgerðaleysi yfirvalda í prókarmálinu. Hann segir að málist virðist ætla að vera á borði lögreglu að eilífu. Það vakti mikla athygli þegar Kveikur fjallaði bílaleiguna Prókar og hvernig starfsmenn hafi átt við kílómetrastöðu í minnst 100 bílum fyrirtækisins frá árinu 2011 til 2016. Umfyllun Kveiks birtist í febrúar en formaður Félags íslenskra bifreiðaeigenda segir að ekkert hafi gerst síðan þá. Við sjáum það að Prókar enn í rekstri, fyrirtæki að leigja út bíla eins og ekkert hafi gerst og þá alveg eftir að leysa úr þessum bílum sem þeir þó búin að viðurkenna þeir hafi átt við yfir 100 bílar.
og það virðist bara að vera í höndum þeirra lögfræðistofu að útkljá það mál og að veita engin hvernig það endar. Runólfur segir að margir félagsmenn hafi orðið fyrir tjóni vegna þessa máls. Hann segist hafa vilja sjá viðbrögð frá ráðherra neytendamála með lagasetningu þar sem svona brot yrðu gerð refsiverð með sektum eða fangelsisvist líkt og hafi verið gert í nágrannalöndum. Og síðan hitt að ég hefði talið eðlilegt að það hefði verið farið inn í það að gera athugasemd við rekstraleyfi þessara bílaleigu sem að hafði uppi þessi miklu svik. Og síðan virðist máli vera til skoðunar að eilífu hjá lögreglunni af því það gerist ekki þar. Samtök ferðaþjónustunnar og neytendasamtökin eru meðal þeirra sem hafa krafist þess að stjórnvöld bregðist við strax og að fullri hörku. Runólfur segist ekki átt að segja á því hvers vegna ekkert sé að gerast í þessu máli. Lög og reglur starfsleyfi séu skýrar. Þannig að ég veit ekki hvað tregða þetta í kerfinu að grípa þarna inn í. Það er auðvitað bara ekki rétt upp gefið þegar aðila geta haft rangt við og starfa sem eins og ekkert hafi gerst. En það er ekki mikill áhugi og ég hef á tilfinninguna sumum þykir bara þægilegast þetta mál sofni. Boðað var til loftslagsverkfalls við Alþingishúsið í dag þar sem fólk mótmælti aðgerðaleysi stjórnvalda í loftslagsmálum. Námsmenn hafa komið saman á Austurvelli á hverjum föstudegi síðan í febrúar. Mótmælendur sækja innblástur til sænska aðgerðasinnans Gretu Thunberg. 50 manns tóku þátt í mótmælanum í dag sem voru þögul. Á Facebook síðu skipulegenda segir að þrátt fyrir að föstudagurinn langi sé frídagur, taki loftslagsmálin sér ekki frí. Kristnir menn heim allan myntust krossfestingar Krists með ýmsum hætti í dag. Eins og ævalöng hefðir fyrir gengu pílagrímar í Jerúsalem via Dolorosa, píslarvegin, sem leið og sagt að Jesús hafi gengið á leið til krossfestingar á Golgatahæð. Göngu fólk kom úr öllum heimshornum og kirkjudeildum. Í París fór píslargangan fram hjá frúarkirkjunni Notre Dame sem nýverið skemmtist í eldsvoða. Viðgerðir á kirkjunni eru þegar komnar af stað og verkamenn fengu ekki frí þrátt fyrir helgidaginn. Passio Domini nostri Jesu Christi, secundum Johanne. Í Páfagarði annaðist Frans Páfi Guðstjónustu í Péturskirkjunni síðdegis. Í upphafi athafnarinnar lagðist hann bókstaflega flatur á kirkjugólfið í hljóðri bæn. Í bænum Tamborata í Aragón á Spáni hefðin á föstudaginn langa öllu háværari. Á hádegi koma þúsundir bæjarbúa saman á aðaltorginu og berja trumbur svo glymur bæinn. Á þetta tákna mikil óhljóð sem munu hafa ómað heiminn allan við dauða frelsarans á krossinum. Vantrú félag trúleysingja stóð fyrir bingói á Austurvelli Reykjavík í dag, líkt og það hefur gert á föstudaginn langa í meira en áratug. Þegar fréttastofu bara að garði var hvergi lögreglu að sjá þótt bingospil sé meðal þess sem bannað í dag og á öðrum helgidögum samkvæmt lögum. Það gæti þó breyst því fyrir alþingi líku frumvarp dómsmálaráðherra að fella niður ákvæði helgidaga frið sem banna tiltekna þjónustu, skemmtanir og afþreyingu á helgidögum þjóðkirkjunar. Hefurðu trú á þetta sé síðasta ólöglega bingoð? Vonandi, en það hefur áður verið reynt að nema lögin en það er ekki tekist, þannig að ég sæmilega bjartsýn. Ef að lögunum verið breytt, ætlið þá halda áfram að hafa bingo á þessum degi? Við höfum ekki tekið ákvörðin það, en þetta orðið svona hefð, þannig að vonandi ég býst að við höldum áfram. Tónlistarhátíðin Aldrei fór ég suður hefst formlega á Ísafirði í kvöld og þar verður þétt dagskrá fram á nótt. Fjölmargir tónlistamenn koma fram á hátíðinni. Þar á meðal hljómsveitin Tóttmóbíl, Herra Hnetusmjör og J.O.P. og Króli. Sýnt beint frá hátíðinni á Rúf 2 en Guðrún Sóley Gestdóttir er í skemmunni þar sem hátíðin fer fram. Jú, lauk rétt einu svona ári þá umturnast Ísafjarðarbær og breytist í skíðaparadís og tónleika stað og nú er Aldrei fór ég suður haldin í 16. sinn og ég er hérna með rokkstjóran hjá mér hann Kristján Frey. Sum eru þeirra skoðunar að maður eigi að hafa svolítið leiðinlegt og þungt á föstudeginum langa. Þið eruð ekki sammála því hérna? Nei, ekki svo sko. Þetta við spáum miklu rokki og stuði og stemningu í kvöld og það er ekkert bannað að hafa gaman. Ekki bara seinunni frá því. Nei, það er bara þannig. Ég segi að bærin umturnist, það nokkuð ofsögum sagt. Það allavega fjölgar í íbúa tölu.
Já, sko, ég náttúrulega er brottfluttur, náttúrulega, fyrir nokkrum árum síðan, því miður, fór suður, smá hræstni í því, falinn, að ég sé hérna standa fyrir aldrei fyrir suðurháttíðina. En hérna, ég svona hef fundið fyrir því síðustu tvær vikur sem ég hef dvalið hér, að það svona vaxandi, stigvaxandi, mögnun á stuði og stemningu og fólksfjölda. Og hérna sá maður bara núna í fyrra kvöld og sko bíll við bíl hérna hinum með hlíðina, hinum með við fjörðin. Og það má sjá að sko það bara að springa bærinn einhvern veginn. Það bara fullt á bílnum, fullt á fólki. Og í fyrra þá slóum við met. Við fengum svona eftir hátíð fregnir af því að hafi komið hérna 1500 bílar keyrandi norður. Þannig að þetta fer bara svona, eins og ég segi, maður bara auðmjúkur og glaður yfir þessari þáttöku. Margir eru á þeirri skoðun að páskarnir séu mikil fjölskyldu hátíð og þessi hátíð ber svolítið þess merki, er það ekki? Jú, við viljum hafa þann stimpil, þetta fjölskyldu hátíð og krakkar á öllum aldri koma hér og þetta bara, og svo útvista tími er alltaf klukka tíu. Haldur manni heyri, við þakkum fyrir okkur hérna vestan, verið sæl. Takk sömu leiðis. En við förum yfir í annað því passíusálmarnir eru ómetalnir fjársjóður fyrir huga, sál og hjarta, segir forsprakki sjö leikvenna sem lásu sálmana í tæpar 6 klukkustundir í Hallgrímskirkju í dag. Passíusálmar Hallgríms Péturssonar voru lesnir í Hallgrímskirkju í dag. Í þetta sinn sáu sjö landsþekktar leikonur lesturinn, þær Edda Þórarinsdóttir, Halla Guðmundsdóttir, Helga E. Jónsdóttir, Kristbjörg Kjeld, Margrét Guðmundsdóttir, Ragnheiður Steindórsdóttir og Steinun Jóhannesdóttir. Þetta er mikið verk. Það er mikið verk að finna frábæra leikonur sem að valda þessu. Þetta er að gríðarlega mikið þrek og þekking á því að flytja texta. Sem þetta verk útheimtir. Og í hvers skipti sem ég les það og tek þátt í svona viðburði, þá það bara betra og betra og mér langar alltaf í meira. Steinun skipulaði lesturinn í dag og hún segir það ekki tilviljun að hún hafi bara valið konur til verksins og að þær séu sjö talsins. Það meðal annars til þess að heiðra minningu þeirra kvenna sem að Hallgrímur Pétursson treysti fyrir sálmónum sínum sem að hann sendi fyrst eigin handarita þessu verki sínu til og þær tóku í vörslu sína, hann bað að þær að sjáta þess að þeim yrði ekki undir bekk varpað, þeir gleymdust ekki. Steinun og Ragnheiður telja sálmana eiga alveg jafn mikið erindi í dag og 17. öld. Þetta samtal skáldsins við sál sína, við Guð, við samviskuna, við samfélagið og þó að samfélagið hafi vissulega breyst mikið frá 17. öld til okkar tíma að þá erum við enn að fást við sömu eilíðarspurningarnar. Það vakti athygli þegar þær stöllur hófið að syngja fyrstu sálmana. Steinun segir að Hallgrímur hafi verið músíkalskur og þær hafi viljað syngja sig saman. Og til þess í raun og veru að biðja fyrir þessu verkefni þegar við sungum Ó Jesú gef finn anda mér, allt svo verið til dýrðar þér uppteiknað sungið sagt út hér. Síðan þess aðrir njóti mér. Þetta okkar sameiginlega framlag, okkar sameiginlega verkefni að skila þessu. Þetta algjörlega ómetanlegu fjársjóður fyrir huga og sál og hjarta. Og þá að veðri. Í nótt snýst vindur í suðvestan kalda eða stinningskalda með skúrum landið sunnan og vestanvert en þurrt og bjart verður norðaustanlands. Hiti verður á bilinu 3-12 stig, hlýjast landið norðaustanvert. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer betur yfir þetta hér rétt á eftir. Íþróttirnar verða náttúrulega á sínum stað að loknum fréttum. Við skulum sjá hvað það verður helst í boði Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson. ÍR tryggði sér sæti úrslitum Íslandsmóts karla í körfubolta í fyrsta sinn. ÍR endaði þó í 7. sæti deildarinnar í vor. Við vissum allan tíman að við værum í raun og ekkert eitthvað svona raun 7. sæti. Okkur finnst við bara með mannskap til að vera betur en það. Landslýs markvörðurinn Hannes Þór Halldórsson mun byrja Íslandsmótið í fótbolta í leikbanni og tvö ensk lið verða í undanúrslitum Evrópudeildarinnar í fótbolta. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði frétta. Greining sérfræðilækna á einhverfu sem leiði til fötlunar er ekki tekin fyllilega gild hjá Tryggingastofnun ef þeir eru í einkarekstri. Opinber stofnun þarf að staðfesta greininguna. Demókratar á Bandaríkjaþingi krefjast þess að fá skýrslu Robert Mueller saksóknara í heilu lagi þeir vilja rannsaka hvort Trump forseti hafi reynt að hindra framgang réttvísinnar.
Líklegt er að sprunga sem valdið getur meiri háttar berghlaupi úr Svínafellsheiði í Öræfum gliðni í leysingum á næstunni að mati jarðfræðings. Framkvæmdastjóri Félags íslenska bifreiðaeigenda gagnrýnir seinagang og aðgerðaleysi stjórnvalda í prófkarmálinu og furðar sig á því að fyrirtæki fái athugasemdalaust að starfa áfram. Passíusálmarnir eru fjársjóður Íslendinga og eiga jafnmikið erindi við samfélagið í dag og 17. öld segja leikkonurnar sjö sem fluttu sálmanna í Hallgrímskirkju í dag. Þessum fréttíma er lokið, næstu fréttir er í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, takk fyrir samfélgdina og njótið helgarinnar.